On dit souvent les bonnes choses passent trop vite, enfin toutes les bonnes choses ont une fin, tout ça. Ah c'est fou, enfin le temps passe vite quand on s'amuse, tu vois. Donc c'est très dur d'une part de compter les secondes quand tu passes un moment absolument incroyable, et de la même façon d'être en train de chialer et de te dire le temps passe, tu vois. Quel plaisir que le temps passe. Dans ma théorie, le deuil il est permanent en fait. Et vu que tu fais un deuil en permanence, t'as plus besoin de faire de deuil. En fait c'est juste, je pense que c'est un stoïcisme un peu trop poussé, où les événements en fait ils font que couler sur toi, tu vois. Et c'est bien parce que en soi ça fait, enfin, d'un point de vue purement moral, tous les événements mauvais, bah tu les intègres beaucoup plus facilement, tu vois. Enfin, tous les moments douloureux, etc. Mais d'un autre côté, ça demande une attention particulière pour capter les bons moments. Parce que sinon les bons moments, ils sont aussi neutres qu'un mauvais moment. Voilà. Je trouve que la quête du bonheur finalement elle est assez, enfin, c'est une torture. En fait. Faites une pause. Juste un instant. Fermez les yeux et revenez un peu en arrière. Ce chemin, ces choix, ces silences, c'est la vie que vous rêviez d'avoir? C'est drôle comme on croit avoir le temps. Le temps de vivre, le temps d'aimer, le temps de comprendre, le temps de revenir en arrière. Et puis un jour, on se retourne et on s'aperçoit qu'il a filé, sans prévenir, sans faire de bruit, comme une porte qu'on n'a pas entendue se refermer derrière nous. À 10 ans, je pensais que les grands savaient tout, que plus tard ce serait simple, évident. La famille, c'était le centre, un cocon, parfois bruyant, parfois trop silencieux. Je regardais les adultes avec curiosité, en croyant que la vraie vie commençait avec une cravate ou une paire de clés. À 20 ans, je croyais que tout allait arriver. L'amour, les copains, les réponses. On traînait, on rêvait fort, on croyait qu'on allait tout réussir. On se promettait de ne jamais se perdre. On s'est perdu quand même. Mais ils sont toujours là, quelque part, dans un coin de mémoire. Et les premiers amours, celles qui font battre trop vite, celles qu'on pense uniques. On y met toute son énergie, même si ça finit souvent en douleur. À 30, je pensais que tout allait enfin commencer. La vraie vie, celle des adultes, avec des projets, de l'assurance, des réponses. On fait des choix, on s'installe, on construit. Pas toujours ce qu'on voulait, mais ce qu'on peut. À 40 ans, on prend conscience de ce qu'on ne sera plus. Certains amis s'éloignent, d'autres deviennent des inconnus familiers. Et parfois, les parents commencent à décliner, lentement d'abord, puis tout va trop vite. On enterre son enfance dans une chambre d'hôpital, sans bruit. À 50 ans, c'est le début du rôle qu'on endosse, solide, responsable, disponible. Le couple est là, usé ou rassurant, parfois les deux, et parfois il n'y a personne. Et c'est une autre façon d'apprendre à tenir debout. Et puis un jour, on devient orphelin. Même à 50 ans, ça vous renverse, parce qu'on comprend qu'on est devenu le haut de l'arbre et qu'il n'y a plus personne au-dessus. À 60 ans, j'ai commencé à regarder en arrière, pas avec regret, mais avec cette mélancolie douce qu'on ressent quand on revoit une vieille photo. Je me suis souvenu de choses que j'avais oubliées, des visages, des odeurs, des silences. J'ai compris que certaines choses ne reviendraient plus. À 70 ans, j'ai commencé à ralentir, pas par choix, par nécessité, à regarder le monde passer sans moi. Le téléphone sonnait moins, les projets s'étaient faits ou s'étaient envolés. J'avais plus de souvenirs que de projets. J'ai compris qu'on finit toujours seul, même bien entouré, et que ce n'est pas forcément triste, c'est comme ça. Et maintenant, je vois bien qu'on passe sa vie à attendre la vie, à se préparer, à remettre à demain, comme si on allait finir par être prêt. On ne l'est jamais. Au bout du compte, ce qui reste, ce sont les instants vécus, les émotions, même brèves. C'est ça la vie. Simple, fragile et profondément précieuse.